Un total di 70% di bovenbouw di skolnan di SCOA na desèmber a haña un onvoldoende rapòrt, 70%. Kon bin esaki ta asina halto? Direktor di SCOA ta splika. Wak, pa nos e ta asina ku en bèrdat e resultadonan no solamente di nos muchanan di basis pero tambe di nos muchanan di mavo, nos a trese esaki dilanti tambe den nos reunionnan ku nos ta tin ku Cluster Vier kaminda ku a pone nan na altura ku esaki ta pasando. Mirando esaki e pregunta kardinal ta bai ta kon ta bai resolve esaki mirando ku diferente komponentenan pa lokual por hasi ku un alumno su estudio pa e lokual ta e aña aki, mirando ku aña pasá tabata un aña ekstraordinario dor di covid, bo ta mira ku e alumno a nos mester bai wak kon nos ta bai traha huntu. Ainda nos no a haña un kontesta pa lokual ta kon ta bai remediá esaki, pasobra kon ku bai bin e alumno ku ta den e siguiente aña i p'esei tambe SCOA a eligí a hasi un eskohensia pa no pa si e alumno mester a keda sinta, nos a laga e alumno tambe keda sinta pa a fortifiká su bases pa e aña despues. Pasobra nos tur sa ku e aña aña pasá tabata un aña hopi aña eskolar pasá tabata un aña eskolar hopi kaótiko dor di covid, ya, i no ta den e man di e alumno, no ta den e man di nos, no ta den e man di ningun hende i nos tin ku bai traha riba djele. Pregunta ta si e motibo ta Covid 19 of problemanan social na cas, Santiago ta contesta. E tin tur dos, e tin di aber ku tur dos, e tin aber ku e e resultado, nos tin bai wak ora kon nos ta bai pak esaki an, pasobra nos ta e prome trimester a kuminsa mas lat di normalmente, normal nos ta kuminsa na augustus i e aña akinan nos a kuminsa kasi final di sèptèmber ku ta ku ta hasi un diferensia. Banda di esei bo tin tur e situashon sosial tambe ku ta hunga un ròl hopi grandi pasobra muchanan ta na kas, muchanan a keda hopi temporada na kas pa motibu di di covid ya i a purba traha di tur manera pa wak kon pa rekuperá esei pero bo no ta rekuper'el ya i no ta na Aruba so esaki ta algu mundialmente pasobra na Hulanda tin e mesun problema kaminda ku tur kos ta en tussen aanhalingsteken den ordo, ya, e tin e ta un problema. E kantidat ta korekto, 76% di es. E ta e ta e ta korekto. Ami ta Tito Laclay, Noticia Cla.